E ta novum casi, mi ta scuchel aki nan e señor Pieters, ora bo ta papia di e Frente Nacional, loke a ocuri ayer den oranan laat di atardi pa anochi, ora cu bo bisa e dos lidernan a demostra empatia pa otro. Bo a caba di presentele. Sigur cu si, wak. Anos como fraccion di PPA foi di inicio caba, foi di prome cu eleccion caba, nos ta papia pa nos uni e pueblo aki. Paso, Godfried bo sa, tin e poder di divide and conquer, dividi y conquista. Heers en deel. Heers en deel. Anto esaki ta algo cu nos mester ta hopi consciente di djele. Y ayera tabata e oportunidad caminda cu señora Evelyn Wever Croes cu ta lider di mep a hiba palabra y a hiba un palabra mi a sinti e hopi honesto na lider di avp. Y ora cu tabata tin contestacion di lider di avp tambe a contesta hopi honesto bek riba e e puntonan cu lider di fraccion di mep, lider di fraccion di mep tambe a trece padilanti. Dus esaki tabata e momento of ta e momento caminda cu nos por uni como pais. Ban laga nos bandera politico un banda. Nos por keda cu nos bandera politico aki den, pero ora cu nos ta sali na beneficio, ora nos ta sali na defensa, na proteccion di nos constitucion, nos mester percura pa sa kita nos bandera politico, anos di PPA nos ta coge nos hacha, nos ta pone un banda, Anto ora nos ta traha pa pais Aruba. Y esey tabata mi disertacion di segunda tanda awe, señor Godfried, ke men tin e apertura, tin e empatia pa nos por traha hunto na defensa di nos Constitucion. Anto awe nos ta wak, ora cu mi a caba di mi disertacion, Señora Evelyn Wever y tambe señor Mike Eman tambe a bisa no hopi bon, hopi bon bisa. Wak ta yega momento pa nos uni. PPA ta bay para como e brug of como e buffer? Nos ta haciendo nos maximo esfuerzo, nos ta haciendo esey Godfried. P'esey nos a yama tur lider di fraccion ban duna informacion na pueblo. P'esey awe mi a gara e momento enanan historico pa nos por ta e catalisator Pa e dos partidonan mas grandi den parlamento por traha huntu na benefisio di e bienestar komun di nos pais, Godfried. Akinan no tin nada di skor polítiko, e ta bin di nos kurason. PPA semper a para pa un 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 sosialdemókrata pero progresivo, nos ke mira mehorashon riba nos pais. Pero bo ta kuestioná e miembronan di koalishon, si Rob di miembro di koalishon ta trata Di esnan di avp Futuro cu nan ta sembra poco problema cu nan alegatonan. Sigur cu si. Y bo sa esey tambe m'a trece padilanti pa e legado cu señor Eman laga atras, cu ta bin fo'i di e legado di su defunto defunto tata pero tambe defunto ruman, pa e por sigui manda e legado aki den avp. Pasobra tin un par di di miembronan di coalicion ta cherche, cherche pa nos uni. Dikon? Pakiko nos no por uni pa nos evitá e divide and conquer, pa evitá e dividí i konkistá? Esei ta e mensahe di PPA i nos lo keda ta e katalisator, nos lo keda insistí pa nos por uni e pueblo aki. Nos pueblo ta mira nos. Nan kier. Pa un mihó Aruba. Nan kier pa nos Constitucion wòrdu respetá y ta esey PPA ta boga p'e y esey BPA ta sigui lucha p'e. Señor Pieters, papiando di Heers en Deel, nos tur tabata huntu na Hulanda. Nos mira e práktikanan di señor Eric van der Burg, un persona ku bo ta pensa ku mester ta pará, laga nos bisa di forma mas neutral den e kaso aki. E deklarashonnan ku el a lansa nèt despues ku e ta tin di kombersashon ku minister president e tempu ei. Korektamente. Anto esaki no ta yuda, esaki ta hinka, bo ta bisa gasolin riba kandela pa heers en deel. Ke men nos politikonan mester ta paga tinu ku esaki tambe. P'esei. Anto kon nos por paga tinu? Dor di unifiká. Pasobra si nos tur papia e mesun idioma na defensa di nos konstitushon, no tin niun pais, no tin niun pais, ni den Reino Hulandes pero pafó, por kibra nos. Anto esei nos kier. Esei nos ke hasi Aruba, nos kier empoderá nos hendenan, empoderá nos institushon, pero mas ainda ban uni pa hasi Aruba hopi bon, hopi mas fuerte tambe.